ពីកូរ៉េសូមឲ្យអាត្មានឹងពន្យល់ពីអធិបាទធម៌ 4 ដោយអនុគ្រោះថ្ងៃមុននេះគឺពន្យល់ហើយពីអធិបាទធម៌ 4 អធិបាទហ្នឹងគឺថាធម៌ដែលធ្វើឲ្យសម្រេចទី 1 មានឆន្ទៈឆនោចឹងតោអ្នកណាអាចសរសេរតន់ដាក់ក្នុងហ្នឹងសរសេរផងឲ្យអ្នកស្ដាប់បានឃើញពាក្យហ្នឹងឆន្ទៈ willing បំណងឬក៏purpose ឬក៏គោលដៅដែលយើងប្រាថ្នាឲ្យមានគោលដៅដែលយើងចង់ទៅដល់ចង់ឲ្យសម្រេចអីមួយឆន្ទៈយើងហៅអូមានឆន្ទៈណាស់គឺថាមានបំណងមុតមមនៅក្នុងរឿងអីមួយដែលយើងធ្វើហ្នឹងគ្រប់រឿងទាំងអស់មិនមែនតែរឿងកុសលទេអកុសលក៏អាចមានឆន្ទៈហ្នឹងដែរក៏ប៉ុន្តែ អធិបាទធម៌និយាយទៅរឿងផ្នែកល្អអញ្ចឹងការងារអីក៏ដោយទោះបីជាងាយស្រួលមិនលំបាកក្នុងការធ្វើក៏ប៉ុន្តែប្រសិនបើអត់ស្រឡាញ់មិនពេញចិត្តប្រកបជាធ្វើមិនបានល្អហើយដូចថាធ្លាប់គូគំនូរ មើលទៅដូចស្រួលក៏ដែរក៏ប៉ុន្តែដូចអត់ចង់ធ្វើអត់បានឡើយអញ្ចឹងបានការសិក្សារៀនសូត្រឯងស្រុកនេះគេអត់ងាយបង្ខំកូនចៅឲ្យរៀននោះឲ្យរៀននោះតាមឪពុកម្ដាយបង្ខំឯងគឺគេឲ្យកូនហ្នឹងជ្រើសរើសអីដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់ដែលចង់បានអញ្ចឹងណាហ្នឹងឆន្ទៈហើយដាក់គោលដៅនៅលើឆន្ទៈហ្នឹង សម្លឹងមើលគោលដៅដោយពេញចិត្តលើអីក៏ដោយការបដិបត្តិធម៌ការធ្វើកុសលអីសពគ្រប់ឬក៏កិច្ចការងារឯណានេះមួយទី2គឺវិរិយៈសេចក្តីព្យាយាមគឺ start មានតែគិតទេណា take your idea into action like not just an idea គឺมันត្រឹមតែកំណត់យោបល់ទេអនុវត្តធ្វើបើសិនតែខ្ញុំគាត់ចង់ចេះចង់ចោះប្រសិនបើចង់ចេះចង់ចោះប្រសិនបើហ្នឹងវាមិនអាចសម្រេចបានទេអញ្ចឹងវា take into action ធ្វើទៅមកធ្វើនឹងដោយការព្យាយាមទេមិនមែនធ្វើលេះលោះហ៎បានហៅថាវិរិយៈ ប៉ុន្តែវាមិនអាចជោគជ័យបានទាំងស្រុងដោយការព្យាយាមធ្វើទេប្រសិនបើខ្វះអធិបតធម៌ទី3ទី3ហ្នឹងគឺចិត្តចិត្តយើងហ្នឹងប៉ុន្តែក្នុងន័យថាការយកចិត្តទុកដាក់ផ្ចិតផ្ចង់ផ្ទៀងផ្ទាត់មើលត្រួតពិនិត្យមើលថាហេតុអីបានការងារហ្នឹងមិនជោគជ័យព្រោះមូលហេតុអី ហើយបើជោគជ័យក៏ដឹងថាយើងល្អផ្នែកអីបានមកដល់ប៉ុណ្ណឹងយកជាបទពិសោធន៍ទៀតហ្នឹងមានអ្នកសរសេរឲ្យសាធុអរគុណហើយទី4វិមង្សាវិមង្សាហ្នឹងគឺតួបញ្ញាការឆ្លាតវាងវៃមានបញ្ញាបូកនឹងចំណេះដឹងមាន skill ច្បាស់លាស់ហ្នឹងបានកិច្ចការងារហ្នឹង វាជោគជ័យបានធ្វើបាត់ថាពាក្យមួយព្រះអង្គថាវិរិយានុតុកម្មចេតៈឆ្លងកាត់សេចក្តីទុកបានដោយការព្យាយាមប៉ុនក្នុងន័យផ្សេងពីនឹងតិចទៀតណាព្យាយាមនឹងព្យាយាមបោះអនាគារនោះប៉ុនយើងយកមក apply បានរឿងទូទៅក៏ដែរឲ្យតែព្យាយាមគង់តែបានសម្រេចក៏ប៉ុន្តែព្យាយាមនឹងត្រអមដោយឆន្ទៈដោយចិត្តវិមង្សានឹងផងអញ្ចឹង
chẳng hãy bạn dừng khởi thành đã khắc chi dìm đá ta ở sầm lại đã sai với quả ở địa bàn ta thua nương ai anh chàng ni chỉ pua bịch chỉ pua nằm ở chỗ chơi bịch bộ put mình chơi ở pua ở bàn sầm lại đói quả hết là bảo viên ở tề nương ai chẳng bàn ngày mấy nhân nè na tê nhận nhôm cặp nhà ở kì ở pua chăn nằm thay mây thay tỉ mui put thằng Iswa sọ, anh na, ấy sau mấy ban tranh cho Rossi miền ban đã rụp lôi cậy. Thế thì mai ta bảo ai khôn ai như ta về làm sao ấy bị giáp tà đương vô chứ mua bộ quần vô từ từ liệp á. Iswa sọ nó cứ tại tại sao Iswa nó sạc hà tàu hay nưng sọ nó sọ bà đệ bàn nào cứ cà này dây sừng đau từ đó thôi đã. Phật sang đại bản để bắt đòi bộc bấy nữa ha thật sự bộ đại bản nào xuất khả táo như bị thua được bộ ông tra đòi bộc bấy đòi bộ nhà nhiên bộ thấu cứ nhẹ tra đắng ít xoa sọ ít tại vậy sau việc ở về nó cứ sùng đào đòi nhẹ tra đắng vô bịa đầu miên tầm lay nhưng mà đã cho chỉ mỗi pô lăng cầm bốc bọc luôn ai nữa vừa được sùng ram chứ nghe cho tôi bật lạ bịa bộc bút anh chăng tới thưa ơi thì vô cho lòng thổ bột sạch này anh chăng nó nên mình tôi vô là mua vô từ bạc mi hồi sao mong ở chẳng bộ khuôn anh chơi nhà rục ở đây tê và đa ấy khuôn anh cũng đã bụt thang ra hàng xoa hạ ấy bị khẳng đám từng sở ấy vẫn là thì vô bịa và bụt vô từ đại năng mong bố bà sân chơi bị ọt ban sầm rạch tế bố bố đó thôi đấy chẳng bàn dương vô tả rương ngôi bỏ nạn nà nâng tam bố bố đấy dương bố bố đấy thế họ đưa đường này lúc qua từ nẹp của ma ấy chứ vô tổ vua đã nâng hơi tơ sỏi tập tinh tập tự tinh tập đầy đường hay dân ở hai lúc trang ngang ba này vì chỉ lệ cần nặng thì sai cả lúc dẹt trong một xây lúc qua từ nẹp của ma và này dẹt nó khai của phút á khai bảy là hòn á để khai bảy sáu mươi sáu phút của lúc bảy sáu mươi sáu phút bảo vệ một hiền một xây là hay cho dân bảy em giang tiếp bọn mới hai chỉ vượt ba lúc qua từ nẹp của ma nó còn miệng bom chui này vẫn là bà hai đây mình cua bán có phút ở tới chui đấy hết việc trâu ở chuối bàn ta hỏi ưu tiên họ đôi chia bộ tỷ lệ cho cùng má nơi thằng ngày để thuê tiền chlong xả lá thuê cam vịt chlong và sạt ấy có kral cùng ral ao bọ ong muôn chuẩn bắt nè không chết buộc cọ miên cồn ba bậc cam bọ cọ thở ăn miên cồn tham bảo bảo ông thì muốn chấn xong ở khi ông nâng miền bột bảo ông đăng từ đó và để cặp bạn cứ cà tre đi nông chật bảo và để cho con mẹ nó bảo ông ắt muốn chấn men bảo ông thắng bảo ông tòm ấy mình ấy đương xê nhá cái lạnh khác bảo ông chấn bảo ông đăng bàn bảo ông thôi hay dưng vô từng vô ở đây cay bị cà bảo bút vô một thôi hết chưa tha sạ sệt đấy bảo ông thôi tam đôi pe tục xìa ba mà nước mơ tam rộp ta men chưa đặt năm đôi khuyên chẳng thằng ở nè ở thế chẳng ban đâu không can thì dây cả đôi ấy cả đôi của phật ơi ở đăng bịa phật miên thì giỏi của gặp được trận mười tám mến có phần tay này từ mơ mơ cá tây về lìa thấy nó mơ mà nuốt đại này anh từ như vậy mà trên như vậy thế bịa phật cả đôi phần kho mà nước vậy ở bây giờ chấm ở đặt chọn đặt chọn hai bọn có mình ơi bùa thở ơi này miền miền cồn cho và thằng này giang na ở bàn sầm lại ở miền cồn cho có bọn ọt hà bùa đăng thần đăng mình hai bàn cồn bạn rồi ấy bùa ba bậc cam ca bị diệt muốn nọ lịch sầm pơ hơi tòng cái nào mũi từ đầu lơ có nó từ si buông sạt nó nâng ọ buông sạt đó bị miền cồn không nâng á tụt đột buông đột ấy bơ si chân tứ ba bậc cam thở ọt cồn buộc sầm lạp cồn sạt buông sạt nó chúng bà hai bên chấn ở bọn ơi pua mày cả thấy nhé hôm mấy cô bọn mình vô pua để ao dụ qua tận đại cô ma từ sâu ở quạt miền cồn thắng tới với ot tê đôi khơi đo hai dịch đây slap đo rộng bò ở niên pesaka đã thị đa chừng bọn thật bay khai tiếp niên đang slap à pua niên miền ba bạc cam thấu slap chừng niên nó chui bàn thì chừng môn năng bay khai bộ put tâu bừng riết pi mò ra nén nó sực tệ ao nên nó bị chà rồi nà rưỡi ao men sệt tệ, phù nên nó chết sạp hời, còn ao nên nó vùng về, nè, đo thay nên nó sạp bỏ ăn từ mà,
tớ mình tớ pro mình vô thua đánh ai dụ vật cao thân là vật cao tớ sâu đấy nè nó ru hay nè bọn khởi hai thân nè nó mai ru ban thế mình tớ bị vô thua thế ở nè khởi chỉ bàn nó thua thế nhé dân vô ta cả lại nè đây về xong mà chia sẻ bỏ dân vô mà thừa bàn cả lại bọn tớ bị vô mà nữa dân ắt bị vô nhưng tớ buộc bàn tớ phơi tớ bị thị đó cửa to dụ thôi cái vô cho lâm tha bộ phận năng giáp tự mình giờ